Nukha social media wa Facebook robo Roman script tai Devanagari nei kaisa kok social media kasai tongkha abong kha Devanagari da hamza kok na Roman script ba da hamza kok na kan sana yo anto ese kok bro guest lecturer MBB college ngai ngai apno sana yo student robno eba poinai robno sing Roman script be mangno siri tono college ne je kono MBB college kono BBC college kono joto college no Roman bai mama no sing student dong no singnya bagai sao eba tai abo no mangna hamza kung ne babu Roman script bai sike kai abo po pori thokjago angkai singnya bo abo banyak kaham sui tha ka kaham Roman bai kaham ke banglaro bai eba tabu Devanagari ro phang thaga angka abo ro sing bai ke sinai abo kha kaisa ko problem khainai kita kaisa kok thangnayo sentabuk script ini kok bang lah ya woi kok brok ni kabung mah ham kerani samung tangsangai tongko abong ka kok brok tabuk sen college juga phurungsagai tongo piaba college rogo eba sini rengno kotor rogo kok brok phurungnai regular rok tabuk phono kaham ke telang jagya ko tus kus gre ara just guest lecturer guest faculty english misi samung matang ke regular rok nya regular bo khanya ni abo asamung batang rok tangnai gre abo no sing palbak sa khlai ma tanglai nai agai takasang ka school rogo bo sing no bo kok bro teacher aba kok bro phrengnai ngai teacher rong no tlang manu ya government hoite kuno kok bro teacher tlang ka hai tlang ka nei tabuk sing khanaya se balok tongkha ya phrengjagi tong hone khnawa bo soi kok bro phrengnai da na haina sini borok kok borok sanai bono no kok borok phurungni ni yapare rejaka abo bosung wang suktai engkai sing nugui tongo saimano kok borok tabuk sing beskango script ni wala yawi aba kok bang tong layawi kok borok ni bagai tai community sarok langani kok borok ni samong petang ko ma tangnai tongko tabuk sing script ni wala tong lati sing kok borok te tolaw kelugi tangnai engka abo no sanayo Roman script engka ang hamza kugo Devanagari besingnya thakai do abo tabuk seringan nangbai ne joto nong thanai sereng yak nakai abo sing sei semang la rom di tabuk Roman bai si yang nakai sing sei togo tai po por thu Roman no bai bijab ro tabuk ter nokor tongo nugo suru sei usuden ro ma sing tabuk sa tha ko usuden ro ko ma thumui nai nakai nong tama hamza ko bung sa kai borong sanai Roman skill ban hamza ko bunai tang ga borong le Roman bai bang sing college ro university ro joto no Roman bai mang masio University bo MA tongo kok bro MA khulukja a kok bro MA bo sing Devanagari besia aro Roman banya siyo dengan kai college rogo bo sing phurungmani seirmani usudan rok je amjo mongo seimani abro jotono Roman bai mamang siyo ga sing abro no khel khaye nango saba bisi hamza ku ya Devanagari no ga Roman bai mangse usudan rok sine bang mo kai Devanagari tabuk khaile sing bahke beskango singko borong te beskango hamgren lamo nugi manai telangi thang manai ini ang masuk ta gam hairo je kok banglai to Roman script te Devanagari jodi ngi thanga ke norok tam khalai nai je kok bro Roman script te norok te ngi betong te hamzagi betong omo kasa kotor sumung kotor no hermano tumung Devanagari phano ngi thangka ngasing Devanagari hamzak nai le khorok busuk tongba ga abon bagai sing borok kok borok na hamjak nai je university ungthun college ungthun je borok rok no je kok borok na hamjak nai rok sing obono Devanagari hamjak ya kai bus kango sing jobani bagai ma nongkhlai nai nga o joba nokkhonani tini khana khani tongkhainya o sing o khebo no ma khainai joba ma nokhlainai joba o nokhri ekka sing obo beskango leri thanga o samung sayang thanai ambaga sing khorang mati selainai ambaga jotono kaisa salmari jong lagi nokhona nangkhai angbo joba o nokhrnai ne ang khlai Devanagari to abo chini srungnai roni bangi bo belai no kaisa kebung kotor ni mano taponi ungtong jorawo sini srungnai rok te srungnai jog rok class 1 simi university jora srungnai thangka hangke gobang kuk no 99% no Roman script bai jotono support te Roman script aba porijagui tongo
hingke जों orang Devanagari bai serengna thangka hingke serengnai rokni belai kheno kebe mung nukjago tangi hingga hingke ab Devanagari bai जों asai phuruni simi जों serengui phaijekya hingke जों tabuk je lupurok sawi manmani je buji manmani je pori manmani je gobang kuk borok saput tongo a script bai porikha hingke je jottoni selai gahamku ani simatui hingke ang SAT prasa hingke ang ani simatui ang Roman script no support khlaio Devanagari hingka hingke chini je pori tongnai bangai je kok borok na hamjaga pori tongnai bangai tiprasa rokni bangai abo kaisa lamani bank signal iba busu hwnoi bachawan hwnoi ang kha khlaio hingke nadi tabuk sana thangka hingke chini rungnogo Roman script bai tabuk college ni simi university ra MA ngui dong aboni ulobo Roman script bai no university wa PhD bo phorongjagoi dong hingke tabuk je jere rok pori tongmani tabuni tong jorani phai tongnai jere rok tabuk Devanagari bai CBSE pulo dairika hingke borokni asrung rok busuk tolak klai thangno abo belai no kirima sikja chini thinangni bangai hingke tabo oro tebo saibano tabuk je Devanagari go sinai rok borok tok khoroksa sijak nukjak borok khoroksa elem ganang bo lamati borok na harui bo tiprasaroni kepal busuk birmano kalaino abo borok busuk jorotui kujo kano abo borok busuk jorotui wan sugiba Devanagari kokno CBSE pulo dan hane asu wan chulagya bo botui wan chuk mutui ba borok o samurok chongkha abole ani thani bongni phirok mungrok gorikhu aboni soi soi kok rok manani thangka hingke mane saimani thangka hingke जों lukurokno lukurokni thani bo thangi singnani nangnai bo borok sao bo bono bisi hamjak poine rongni thani singna nangnai suine rongni thani thangi interview na nangnai te phrongnai rongni thani bo interview nanani nangnai tamokhe ang SAT prasa ongoi ang sanani musungo Devanagari bai abo 100% no abo ang support khlai manya tamokhe जों o Devanagari bai जों जुदिनो CBSE pulo danani hingka hingke abo जों nogo ajugoi tei leri जों tonglia tamokhe o salnai saltani bisingo no जों lamao khorangtui sanani bangai sakni je phantok sak khorangtui sanani bangai जों jotto je Roman script hamjaknai rokno tui जों kaisa lama thangani bangai जों salmari machongnai o salnai saltanni bisingo khoroksa kokrok khapar bai kwrwngjak eba kokrok khaparo tabuk lyricist ni bo sinijago tei compose eba music direct bo khai tongo hingke tei nung bijabrokbo kokrokni kokrokni bijabrokbo sitongbo bai abo je social media o kok kasawai tongo je kokrokni tei Roman script versus Devanagari aboni tei ni tam bo hai reaction tongnai তো abo sawana puilano je nai tongnai rokno jotono hambai hingke te kaisa nini kokno ang sajai rono ang music director ya abo nung koro jakhana satani da abo thik no hingkai o je Devanagari hingke to abo Sanskrit ni je engko tam hanai bono script abo जों jerai phuru je ma porimani जों class 7-8 7-8 o simi ma poriu hingkai actually जों abono pogui thangka जों abono maya hingkai जों angbo mane kokborok MA paijak ni bisingo जों je poriui phaimani college ni simi जों to kokborokno ma porikha school o porina to chini sekrai hingkai जों college o poriui phaimani bisingo जों Roman script bai no sui phaio chini bagai abono comfortable tangai hingkai ang saono Bangla script bai bo suinani try khaikha ang sui bo naio personally niji nogo haipano
অনেক কমফোর্টেবল ইয়া সইমায়া কোনো সময় স্পেলিং যায় আঙি থাঙ্গো hingga abo ni bagay no aro ni bisingo se taise Devanagari wo ngai thanga hingga abo belai chini bagay kutuknai tai chini phai tongnai generation je chini asai song katal asai song rong ni bagay belai tapungnai Hingga te kaisa kok samung je thamai sarkisa sekang ST PGT ni kaisa kok rok teacher planani bagi rengna ko phungna bagi tlang jakha dia ba tak phon je kok banglai to roman script damai eba Devanagari abon tilani ni po ba haiwan sumo tangai hingga jeng wan sung di chini college level tai master degree level o chini already kok rok starting ni thangka starting ni thangmani bisingo se aro ni bisingo se jeng je paijak rok thik no PGT bo do tet dibai kha baksa pass ngai manai thangbai nai baksa hinggai aro ni bisingo se script no tui aro conflict kok banglai tongo script no tui kok banglai kha hinggai wan sui na di chini cherai rok bo jaga thangai sugaino jeng je tabuk kok ni kok jeng tabuk je agogoi tongmani je buskang sigango himui tongmani abo jeng taisa ukologo te 100 বছর ukologo unsrui thangnai o je kok banglai tongmano tui ka abono tui kok banglai tonghaino hamnai tangai hinggai jeng Devanagari le neng nai nai di public ni survey phono khai nai di abo at least chini knowledge tongo jeng ese kok brok ni student ngai phaika phai tabuk 2-3 বছর jeng asugui tongkha haipano chini at least kisa knowledge tongo je jeng saimano kok brok no jeng je kok brok no roman script bai sina hanai rok baksa sao 90% hini sapano ani je nukmani mote hingga ang 99% hijago je 1% tongnai rok se abo Devanagari rok hanglai homaita hingga tamu Devanagari bai tabo CBSE bo class 8 rok phungna nai tamo Devanagari bangai thang ke tor bo ba haya presana je roman script khamjanai rok Devanagari o je CBSE board o je Devanagari bai singnai hingga bo teacher bo je teacher thik no teacher recruit khinai bo teacher phurungmanai Devanagari bai ano sairi di nung no ano sadi a je Devanagari no hamjangnai rok je Devanagari no hamjangnai rok borok no sungbi direct thangai sungui maniyo bo teacher je kok brok ni master degree paijak eba graduation complete khaijak kok brok no poriwi borok borok je sanopano teacher recruit khaitu no problem bo teacher Devanagari bai phurungmanai aba ano sairi phadi Devanagari ni thang ke rok bo haya presana Devanagari khaiganga obviously jeng tabung ni simino lama ongkhanai jeng abo to jengnia jeng to ketal sigo tabuk jeng o je o habar bai gerengmani jeng to ketal sigo chini selai sikang bote o kora tongo borok ego recently kaisa tini no nondosani interview no 50 বছর almost 50 বছর kawi tongha hini saubo je roman kok brok no roman script bai khaina bagai je choba khailai tongmani je kok ti salai tongmani obviously ongkhanai jeng bo ongkhanai